Acara ini disponsori oleh Pamirsa, risampun pamargi lelang mamargi alon, sané mangkin pawangunan SMP Negeri 15 Denpasar kakawitin daweg ring tengahing bulan Juni warsa 2022. Mungguh ring papan proyek pawangunan inucap muatang galah salami 6 bulan. Pinaka kontraktor pelaksana pembangunan inggih punika PT Anindya Guna tur konsultan pengawas inggih punika PT Catur Arta antuk wilangan langkungan 15 miliar masumber saking dana APBD Kota Denpasar. Indik genah sekolah puniki ring Jalan Kebo Iwa, Gang Batu Sunia, Desa Padang Sambian Kaja, Denpasar. Perbekel Desa Padang Sambian Kaja, Made Gede Wijaya maosang, malarapan pawangunan SMPN 15 inucap, majanten sida ngwantu siswa ring wewidanganipun antuk masekolah. Santukan salami puniki SMP negeri saking genah irika kakantenang doh. Sané ngawinang ring kawéntenan SMP 15 punika sida ngwantu prabea transportasi siswa. Tios punika jalur zonasi ring pamargi PPDB siswa ring wewidanganipun nénten kantos ngruruh sekolah saking dura désa. Sadurung wénten pawangunan SMP inucap, siswa saking Padang Sambian Kaja ngranjing sekolah ka SMPN 5 Denpasar wiadin SMPN 2 Denpasar. Kepala Disdikpora Kota Denpasar Anak Agung Gede Wiratama maosang, anceng pawangunan puniki pacang kapuputang ring bulan Désémber warsa 2022. Sané ngawinang mungguh ring pangawit semester warsa 2023 sampun sida kawigunayang. Dané ngawewehin yadiastun SMP 15 kantun kawangun, nanging sampun nrima siswa anyar, inggih punika pitu rombongan belajar antuk wilangan siswa sané katrima 240 diri. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.